Ase entunda ende naende abamenyi b'ekenyoro kia Malindi ime ya Kiomoncha ase ewodi ya Marani ime ekaunti ya Kisii nigo baboka nomoichano na ey'emagega y'okoumera omobere bw'omosae bw'emiaka ya igatwa Jackson Mageto Nsongo kore ase egesima egekore kiabatiga nobwoba obonge. Gaki Nyasae one! Koreng'ana na kirori oyio ore mama omwabo nyagosira. Chingaki aboka nigo achia kogora esukari emambia ya rero, ne chingaki achia goeta mbarabare negesima ekio kiagachire ang'e nenchera. Oumere ebikoroto bia nyagosira, na egesima nigo kiarenge wazi, na korwa abwo enda yaye yachaka gotera amache, goika buna arangerie abaamate erio koenekia egekora ekio. Bono buna bwakia, Nario nabokire ng'a yaya tiga ndigie esukari, esukari nere ekoonigwa moino aye mwakebaso. Nario ngoika egesima, nkonyora ekiasie, ng'aki gia ng'aki kere iga, ngochia gosuka, ebinto ebi bire nse aiga, ng'aki biagoika na ebiapoi, eh, ng'aki biaba. Nchi korigereria. Inche tindochi kende, ng'irane, ng'ende mpaka mwa omwalimu. Aloisi, inche nachire kogenda egesima rogoro abwo nare gochia korigia esukari, nanyorire ebinto bia bia boy bakoreta ki? Bire inse, na egesima egiasie, ng'aki bono gekare? Ah omwalimu antebia yaya oria nabo akorakogosa igo naende okora ki? Naende twamonyora, ndwo ororo bono, barwoo rende naria bono bacha rirorio ekero nakure inche boyo oyo mpa oyio oyo mpa oyio. Ekeene, yatogekana omwana nere. Inche buna narwete aa igoro, nabo arenge buya. Oteba buna nyagosira nabwate omochando bw'ogokwa endurume, na oragosereirie gweita amatuko amange. Okorwaroka akorwara atachieti konyora amariogo aria bwango arenge konywa, nabo obongo bwaye bogoeta, bwaeta, orwoo nabo ako ara akominyokia nonye na abanto nchera abwo. Bono engaki eywo nero nabo aminyoge nabo aminyogete iga akanya goteba nkweita ande, oboremo bwaye mboro anachete ake iga are koba buna nko nkoonia are rende. Anya gosaba chibesa echi, motakong'a chibesa chiane? Ng'a chibesa chiane, ng'a chibesa chiane ndi nkwere, ng'a ndi nkwere. Abamenyi nigo bagikeria egekora ekio, baboria, Tikebaisa koenekigwa naende ase keria buna eke, na ebinde binga buna ebiga nigo bikoreta hasara enene. Eke negento ekebe, egento totana korora. Bono chikanisa chitwetanaine, gaki tiga batobekere amasabo, tonyare koba togosaberwa, naende egento eke tiba tibebasa koirorera. Abagaaka bare ororo, baria bamanyete igoro y'egento eke, na abagotoika ang'e naende batotebie ng'aki, nki tobwenerete tokore. Abobisa b'amang'ana y'emebasokano korwa ase ekaunti ya Kisii abo baika aroro ase obwango nigo bakonya ase okorusia omobere o nyagosira ase ensemo eyio, oyio omoerio okobua goika ase enkendu chingaki obotuki bwachakigwe. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritirane ngorokwo Daniel Ontiri.